seasoniyor. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnen man ser men och Christian Dior. Den först förstår det DC senior. För mina bröder ger mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Ey, wagwan gutter, kom till en ny video om varje dag. Essay tillbaka med mig. Riktigt, idag vi ska reacta på Van Dan, sin låt som heter Underdog. Jag kan förklara det. Van Dan, det är en artist. Det är första debutlåten hans, för att säga sånt. En offisiell som han ligger ut på både YouTube och Spotify. Men han har haft två andra låter på Instagram. Två eller tre andra, hvis jeg ikke tar feil. Ene var en freestyle han la ut. Och detta är en, och andra var bara en låt han la ut som var väldigt bra, väldigt djup låt där han spelade piano. Det husker jeg, men detta är ungefär så första debutlåten hans eller singeln hans. Ska vi starta? Yes. 1 2 3 Okej, okay, Dave, tror jag Dave. Marco ser i bakgrunden. Everything that I'm saying is a fact. You can do anything that you put your mind to. I want to say, everyone that I know that's inside doing their time, hold it down. I love you guys. Thank you so much. Straight and bell to the world. Oh, yeah, baby. I will bare run away. Okay. Vänta. Vad? Vad sker? Dan Karn från NRK-serien. Alla sammen. Dan Karn, han där. Är det? Ja. Är det han där? Han lillebror. Han lillebror till. Riktigt, är det han? Han hund. Jag tror det är i alla fall han. Det ligner det kan inte se man nå beväger man lå alltid värd en dom gör det för man blå ska göra en stolt drömmen. Nej, det var Ali Chaudhry. Shata Ali Chaudhry. Beväger man lå alltid värd en dom gör det för man blå ska göra en stolt drömmen är att se det shows. Jag var tom för motivation fick mentalitet som Brady. Bara vänt jag ska ropa I'm made it. Du kan till och med spöra mig to de univurderte meg crazy. Til de som ikke hadde tro. Bare vent, jeg skal rope Ameri. La oss spole tilbake. Oppvokst på Holmen, jeg sendte vei 9. Jeg var den minste i blokka. De sånne på meg, men jeg drømte stor som B.I.G. Før I tiden var jeg mye I tvil. Tok flere valg som skulle endre mitt liv. Men jeg møtte på motgang. Jeg falt ned, og jeg sto som Creed. Start fra bunnen, jeg bevidde meg stille. Blod sette tår, gjorde alt for å vinne. Jeg putta inn... Bro, det like med låta her. Karl har... med bars. Det lyrics siden. Det akkurat det, det lyrics siden. Og det fakta lyrics. Og man hører på stemmen hans, han sier det med chest. Han sier det med innlevelse, han sier at han mener det liksom. Det det jeg liker. Arbeid for å bli paid. Jeg visste ikke mye, så jeg kan gi mer. Tålmodig, vi fulgte vår tid. Movie, vi ikke som dem. Våre mødre lærte oss om å vise respekt. Da ikke fra boys to men. Bow! Vi spilte innenfor 16 på banen. Helt tydelig, den ble avslått. Jeg som gjør det for min by som Six ska gjøre for Toronto. 1251 till 1259, det är våra postcodes. Familjen min kom från krig, jag sitter mot greatness, call my fans. Jag vill bara run away, 10 toes med pain. Kan inte stoppa nå, jag är on the road, men min love ska make a one day. De kan inte se mig nå, beväger mig låg, alltid värd underdog. Gör det här för mig bro, ska göra en stål. Drömmen är att se det shows. No cap, utan ny rytmik, hade jag varit en annan idag. Jag fick två sösken, I really love them. Jag behandlar dem som mina barn. 19 år, men har fortsatt en pick. Jag måste sörja för min cirkel får spist. Håller lille bro undan den skit. Så du yngre runt blir något annat än G's. You know it's my time, jag putta en grind. Sagt det från starten, we are gonna shine. Där jag kommer fra har vi hjärtat som line. Så är det start team, shout out. Jag vet vad du menar alltså, han verkligen menar det. Ja, man hörde på stämmen hans. Ja, det är det jag liker. Be aligned, independent med musik, no handouts. Coming in game, different standout. Really fred, vår bror och missa, det var tungt. Inspirert oss alla, selv om du var ung. Så jag mötte på step back, så right back. Det är aldrig för sent. Må ta en chans som Alexander. Hela livet mitt har jag tränt. Aldrig ge upp, se fram och ver. Du kan alltid lära dina fejl. Hvis du inte har tro på dig själv, bara husk att jag har tro på dig. Let's go. Jag ville bara run away. Ten toes med pain. Kan inte stoppa nå, jag är on the road. Men min love ska make a one day. Det kan inte se mig nå, beväger mig låg. Alltid värd underdog. Gör det här för mig bro, ska göra en stå. Drömmen är att se mig shows. Det är riktigt piano I hvert fall. Jag likte den. Vi är I Barca. Och vi lever. Rolig byn. Det är lugnt. Och fise.
med broren min. Nei, men helt ærlig, låta var bra. Det var dritbra. Jeg likte at han, jeg likte vel låta. Det var emosjonell, noen deler. Så snakket han om at han skal være et bra forbilde for personene rundt seg. Og for lillebrødrene hans, eller lillesøskene hans, som han ser på som sine egne barn, liksom. At han har den rollen i livet sitt. Og han vil bare være et godt forbilde for mange. Og han selv, eller den låta her, den likte jeg virkelig godt. Mm. Skal være 100% ærlig. Ja. Jeg vil liksom ikke se så stort på en person så tidlig i karrieren. Mm. Men hvis han virkelig satser på musikk, hvis han fikser de tingene som er dårlig i rappen hans, og gjør de bedre, og hvis han virkelig tar alt til seg, all kritikken, og jobber, på, jobber mer på det, hans, det som også er bra med musikken hans, da, liksom lyricsen og sånt. Riktig. Han kan bli en veldig stor artist i Norge. Kanskje en av de eneste artistene som faktisk har lyrics. Hvis han virkelig satser på musikken, og hadde de rette personene rundt seg, og han hører på kritikken, fikser det, hører på det folk sier er bra i musikken, så fortsetter med det. Han kan komme langt i karrieren sin. Skal være helt ærlig. Han bare fortsetter. Det du sa er faktisk, jeg tenker det er sant, ass. Han må bare være konsistent. Det er det eneste. Det er det viktigste. Det var bra. For første låt, det var, ja. Det var bra, ass. Ja, og det, liksom, hvis jeg vil gå tilbake. Og det jeg likte, ja, var at alt det han sa, var liksom på en måte virkeligheten. Ja. Alle bare, ikke mange artister da, ikke sant, pleier egentlig bare å snakke cap. Ja. Snakke noe cap. Det er mange artister rundt om i verden som gjør det. Kanskje Norge også, kanskje Skandinavia også. Men det er sant det du sier. Men ja, det er bare å fortsette å jobbe, være konsistent med musikken. Fortsett med lyrics, jeg likte det. Fortsett med å ha sånn ordentlig dype lyrics. Det jeg vil se virkelig mer i Norge. Vi har mange artister som gjør det tidligere, men jeg vil se mer av det. Men ja, om dere vil at vi skal react på mer av Van Dan i fremtiden, kommenter det nede, kommenter hvilke låter, og jeg vil ta vare. And peace!